Исана цо Аллагьас цинги дин хъван букӀун буго Аллагьас нигӀматалъун гӀумралъ, Рамазан моцӀалъ гӀумралъ ан ун вукӀан дун. Доре щвараб мехалъ, нилъер азаралда хадув чи вукӀан Дагъистаналъ гӀумраялда. Кутакалда, гьедин кинабго чияс бугоанха кӀвараб яхӀ бахъулеб. Нижецаги бажарараб жо гьабизе байбихьанаха. Доре щвараго, цинги какдеги хьвадулел, цинги радакьги рахъунел, дов таравихӀалги халат рала дозда, дов таравихӀалги ралел, дозда хадуги цинги тагьажудалги ралел, Къуръан батаниги, вирдал батаниги, машгитал гьабулеги. КӀвараб жо гьабулел, гьедин хадуб рукӀунаха дура гӀадамал. Нижеда бажарараб къадаралдаха, нижеда гӀемер жо щибха бажарилеб, бажарараб къайдал гьабулел нижги рукӀана. Цо къоялъ цинги доба бищунго, цинги къанагӀатаб жо буго мажгиталда жаниб бакӀ. Бищунго щолареб жо буго мажгиталда жаниб бакӀ. Гьеб ккун букӀуна, 10 нилъер рукӀана дов муридзаби рихьула дура, 10 къо мажгиталда жанибго барал, 15 барал, моцӀго барал рукӀана гӀолохъаби. Гьединаб букӀуна доба, бакӀ щоларо доба, ккун букӀуна бакӀ. Цо къоялъ цинги какде какичузе къватӀив арав чи, бакӀги щоларогун, мажгиталда жаниб щун меха доба бакӀ щвечӀо дие. Цо сагӀатги бащада дие как ахӀизе бугеб заман букӀунатали, бакӀ щвечӀо, вахъун чӀун вукӀана. Дозул цинги щибаб гӀадамал жодор къайда букӀунлъулха, цо тӀаде рахъун, цо дургьани къан нилъее бакӀ абулеб гӀадатги дозул букӀунаро, кватӀун вукӀичӀанищ хъела абураб гӀадин цо чӀолин кколаха дида дол, бакӀ гьабуларо доз. Гьедин вахъун чӀун вукӀана, цинги как ахӀизегӀан вахъун чӀун вукӀана дун, как ахӀараб мехалъ, тӀаде суннат раз тӀаде рахъараб мехалъ лъугьунелъул доба бакӀ. Гьанже доб лъугьинегӀан чӀун вукӀана. Додинго заманалда ракӀалде щун бачӀана цинги нижего росулъ бугеб, магӀарухъ бугеб мажгитха. БакъанигӀан как букӀана доб, факъир киндай чӀобого бугеб, бакӀги буго бокьанагӀан. Цинги кинабниги жоги рекъезабун буго, яни лъинги буго какичуризе, цӀорохинлъиги рекъезабун буго, кутакаб условияги буго, бакӀги буго бокьанагӀан, гъо батилинха чӀобого, ккан ракӀалде хадида гъо. Гъо цинги мажгитаз жинда бугеб багьана щиб, жиб щай гьадин тун бугеб нужеца? Жиндир гьаб мадуе кинавниги чи доре рачӀараб мехалъ рихьулев диналъ вацал нилъер гӀолохъабиха, кӀвараб яхӀ бахъулев, 10 къо, 15 къо игӀтикафалги гьарулел руго, кӀвараб гӀибадат гьабулеб буго гӀолохъабаца. ЛъикӀ буго гьеб, лъикӀаб бакӀалде рачӀун гьедин гьабун лъикӀ буго. Жиго гьеб рокъор гьанир ругел мажгитазда ругеб багьанаби щиб буго, диналъ вацал, гьел гьедин тезе нилъеца. Рамазаналъ кӀал биччазе, как ахӀараб заманалда, как ахӀизе будунги уна, цо кӀиго чиги уна, хутӀаращинал квенги церлъун рокъор рукӀуна. МакӀачӀ как базе жамагӀатал чиго вачӀун гьечӀо. Цинги игӀтикаф, ахирисеб 10 къоялъ нилъеца бицуна, цинги имамзабаца бицуна, 10 къо гӀалайгьиссалам аварагас мажгиталдаго балаанил игӀтикаф, кутакалда мажгиталда жаниб чӀезе яхӀ бахъулаанил абун, нилъер гъоб лъугӀунго ун буго, нилъеца цеве хъван букӀуна гьаниб, ракӀалде щвезе как базе жанир рачӀараб мехалъ, как базегӀан замана, 5 минуталъ, 10 минуталъ жаниб, гьеб мехалъ гӀаги игӀтикаф гьабизе букӀине, аслу суннат гӀаги тӀубазе букӀине, гьеб мехалъ гӀаги гьабизе букӀине, нилъеца хъван толаго ракӀалде щвезе букӀине игӀтикафалъе ният гьабизе. Гьедин гурелъул суннат бугеб, диналъ вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул. Гьанир жаниб цо как бан хадуб кӀиабилеб как базегӀан чӀезе. Цинги гӀалайгьиссалам аварагас хӀадисалда гьеб батула нилъеда. РакӀ мажгиталда бухьарал гӀадамал реццарал хӀадисал нилъеда ратула, диналъ вацал. Рамазаналъ игӀтикафалда чӀезе, къо, кӀиго, лъабго, щуго, 10 къо, цинги мажгиталда жаниб яхӀ бахъизе батула нилъеда. Гъоб нилъеца цинги гьаниб лъугьун гьечӀо. Дуре уни дица хӀисабулев вана, 1200 чи, 1300 чияс Дагъистаналдаса дуе арав. Дуба гьабулеб къуват. Гьаниб рехханани мажгитазда жаниб, гьаниб гьез гьабунани берцинлъиланинха Дагъистаналъул мажгитал. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасги абулеб буго гӀадин, цинги букӀинарищ, абулеб гӀадин кколеб букӀана, нуж кинаниги лъикӀал лъугьине гьанир щай рачӀарал. Рокъо-рокъор щай нуж лъикӀал лъугьунарел. Дова цо чиясда чи тункуларо, тункаро тӀаса лъугьин гьарула, рахӀатал, щин лъицани щибниги бегьуларо жо гьабуларо, кинав чи лъикӀав вукӀине яхӀ бахъулаха. Додин дурар руго гӀадин, рокъо-рокъоги лъикӀал рукӀине ккеларищха, диналъ вацал? Нилъ лъицинги квешлъи руха. ЛъикӀал лъугьине дуре унел руго, анир квешлъи руго. Мажгитал дура, цинги гьединан цоцалъ къец бан киниг мажгиталда хьвадулел руго, анир хьвадулел гьечӀо. Анир цоцазда хӀалихьатаб жо гьабулеб буго, дин шаргӀ рехун толеб буго, гӀамал мекъса гьабулеб буго. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас ман нилъеца бицана ГӀабдуллагь бин ХӀузафатил, радияллагьу гӀангьу, досда авар аскӀов Мадиналда вугеб заманалъги, досдасан 5000-ги 7000 километр дикӀкӀад вугеб бакӀалдаги гъов чи хисулароанха, гъол цо рукӀунаан. ГӀалайгьиссалам аварагасул гъоб суннат гъоз кьуричӀогун цебе-цебе бачун нилъехъе щвезабиялъ гурищ нилъехъе щвараб аб. Гъол цинги, гъолги рукӀаралани жакъа нилъ гӀадин, Мадиналда лъикӀал, цинги дуре рикӀкӀад щвараб мехалъ, нилъ гӀадинал рукӀарани, аб иш ислам цебе инаандай, диналъ вацал. Гъоле нилъер гӀунгутӀи. Суннат нилъеца цинги кквезе яхӀ бахъулеб гьечӀо. Цо-цо бакӀалда нилъ цинги унеб буго дида ккола гъоб цебе заманалъ, чанго сон аралъул мажгитазе хьвадизе гьукъараб бицана цебесеги гъоб рокъо-рокъоб гӀибадат гьабун ругьунлъун, гъолъул асар батилин цо мажгиталда сверун нилъер цинги букӀине кколеб хӀал гьечӀоала. ТӀоцебе дидасан байбихьун абулеб жо буго, цинги нилъер лъугьун чӀунел гьоцӀал тӀад хӀалтӀизе ккола нилъулда. Нилъер хӀадисалда батула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг сапаралдаса вачӀунеб заманалда тӀоцеве рещтӀун ан мажгиталда. Гъоба кӀиго ракагӀатги бан унаан гъов рокъове. Гьединан букӀунаан мажгиталда сверухъ бан гӀумру руцӀцӀун. Нилъеца цинги гьадин берциналги ранги ругелъул, Аллагьас гьеб базе иманги кьун бугелъул, нилъее къуватги кьун бугелъул, гьеб къачӀазеги къуват кьеги, диналъ вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул суннат чӀаго гьабизе, цинги Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.